Gai felly ofyn wrth Alun Fred Jones yn ei cynulliad ymlaen i atebu. Diolch yn fawr, ac gan bod dim rhaid i mi fynd trwy'r holl restr na bobl, o'n i'n mwys o'n i'n cyfarch chi'n nill traddodiadol pobl Caernarfon, ond gan bod na gynghorwyr sensitif yma, na i beidio felly, na i just gyfeirio at y Mair, y Feires, a gwesteion oll, a diolch am y gwahoddiad i ddod ato chi heno i rannu'r achlysur hapus yma. Diolch o'r tro cyntaf i fod yma, ond mae'n bleser cael dod yn ôl bob tro. Yn anffodus, nid Winston Roddick ydw i, ac felly ydych chi ddim yn mynd i gael cyfres o jocs da heno, yn anffodus i chi, ond dwi'n siŵr y da fi dro fo eto yn y dyfodol. Gai jyst ei gair am y cyn fair, Iwan Thomas, na bod o wedi cydweithio fo ers blynyddoedd wrth gwrs, ac eisiau diolch iddo fo'n benodol am y cyngerdd elusennol gwych a drefnwyd. Cyngerdd safonol, ond cyngerdd oedd yn arddangos talentau y DRI, ac falle bod ni wedi gweld cip ar tenor fydd yn disgleirio yn y dyfodol nos Sadwrn. Ond diolch yn fawr iawn, Iwan, ac noson i'w chofio yn sicr. Ac i tiwdor y Mair am y flwyddyn sydd i ddod, unwaith eto, dwi wedi cydweithio efo tiwdor wrth gwrs yn ystod yng nghyfnod fel cynghorydd ar gyngor Gwynedd, ond hefyd wedi hynny fel aelod cynulliad. Ac mae tiwdor yn bennaf oll, dwi'n credu, yn ddyn i bobl. Os ydych chi'n cerdded trwy y ward efo tiwdor, ydych chi'n sylweddoli yn sydyn iawn i fod o'n nabod pobl a bod pobl yn ei nabod o ac yn ei drystio fo. Ac fedrwch chi ddim prynu hynny. Mae hwnna'n dod o oes o wasanaethu. Ac felly gai ddim un o'n dda i chdi tiwdor ar dy flwyddyn, ac os bydd angen rhywbeth yna ti'n gwybod bydd yna ddrws agored gyda i. Ac hefyd yn un o'n dda i'r dirprwy fair Roy Owen yn te wedi cydweithio dros nifer o flynyddoedd, ac fe fyddai'n cyfeirio hefyd at yr ysgol. Deud y gwir, mae chydig sylwadau sydd gen i yn hynod o debyg, yr un thema, yr un themau, ac oedd tiwdor yn cyfeirio at nhw a deud y gwir. O'n i'n hedfan o Gaerdydd bore yma, dod i fyny wrth gwrs ar yr awyrenna sy'n cael ei galw'n Ieuan Air. Dydy hynna ddim yn deg a Ieuan a deud y gwir, achos rhywun arall ddaru greu yr awyren honno. Ond mae hynna'n ddi iawn os ydych chi eisiau dod i fyny yn gyflym o Gaerdydd. Ac yn digwydd bod ebyn ni gyrraedd y rhan yma, mi roedd i wedi codi reit braf, ac oedd y tir o danodd i weld yn glir, ac mae'n olygfa ryfeddol o'r awr. Dych chi'n cael dimensiwn hollol wahanol o Gymru o fyny fanna. Ac mae hyd yn oed rhyl yn gallu edrych yn ôl iawn. Dych chi'n deud i byd. Mae'r rhyl i fyna gyd. A mae dimbych y wahanol i. Ond dwi dwi'n rhoed yn i fan. Ond wir, dyn ni yn byw mewn gwlad hynod o hardd, ac un gwlad y gallwn ni ymfalchio ni. Ac mae Caernarfon i gyd, ydych chi'n gweld pan bod yr Ifeiniad wedi dod i fan hyn. Y lleoliad, y fennau a Ynys Llanddwyn, mae'n rhyfeddol. Ac fel y tiwdor yn dweud, mae rhaid i ni barchu'r tirwedd yna a'i drysorio yna, achos mae o'n dryso. Ac gyda'r llwybr newydd ar hyd yr arfordir, mi fydd hi yn atynfa gwirioneddol i ymwelwyr. Ond cymaint i'w fwynhau y deud y gwir yn y lle yma. Tiwdor yn cyfeirio wedyn at bethau gallwn ni ymfalchio nhw, ac oedd y cyngerdd os o'n o blaen mewn gwirionedd yn arddangos yn un doedd. Oedd gennych chi gôr plant ardderchog yn canu, oedd côr dre, llawn o bobl ifanc, dalentog iawn. Mae'n gwybod cwr eidio'n Caernarfon, swn i'n meiddio beidio sôn amdanyn nhw, yn bod hiw yma.
Mae clwb rygbi wedi cael tymor llwyddiannus am tîm fel droed, yn edrych o'r tasau fo'n gwella. Mi fydd Nantlle Fel yn ei ddilyn o gobeithio, 10 mlynedd. Mae yna gymdeithasau o bob math yn dangos bod yna rywiogrwydd yn y dre yma, yn dre gallwn ni fod yn falch ohoni, ac wrth gwrs mae datblygiad diweddara Ysgol yr Hendre, fel mae nifer wedi cyfeirio ato fo'n barod, yn dangos cydweithio rhwng cynghorwyr lleol, y cyngor sir, ddath y cais, a gwthio fo trwodd mewn sefyllfa anodd mewn amser byr iawn, ac hefyd y cysylltiadau wedyn yn y cynulliad ar ei sicrhau bod y pres yn dod i fan hyn. Ac dwi'n gobeithio, mae nid un ysgol, fydd honna a dyna hi, mae angen ysgolion newydd ar hyd a lle'r sir. Ond dyn ni'n byw mewn amser anodd iawn yn ariannol, ac mi fydd rhaid wneud achosion cryf o blaid yr ysgolion hynny. A dyna lle mae cydweithio rhwng cynghorwyr lleol, a'r cyngor sir, a finne os mae yn Arfon mae o, yn holl bwysig os ydyn ni eisiau cael ymlaen i'r wal. Ond yn sicr, mae Ysgol Hendre yn ysgol y gallwn ni fod yn falch ohoni, gallwch chi fod yn falch ohoni, ac mae'n plant ni yn heiddi'r gorau. Dyna di'r gwir am hynny. Mae'n ddrwg yn hynny, ond dydw i ddim yn deall pobl sydd eisiau i'w plant gael ei dysgu mewn hen adeiladau, lle mae'r tôn gollwng, mewn adeiladau gafodd i codi dechrau'r ganrif ddwytha neu diwedd y ganrif gynt hyd yn oed. Chi mae'n plant i'n heiddi gwell, mae'n heiddi'r cyfleusterau gorau, ac mae'r cyfleusterau gorau na'r Ysgol yr Hendre a staff ymroddedig. Ac dyna dyn ni eisiau mwyn o'r cyfle gorau i blant o bob gallu ac o bob cefndir. Dyna'r unig obaith sydd ganddo ni. Felly mae yna lawer iawn y gallwn ni ymfalchu yna fo, oedden ni yn y cyngerdd nath gwrs yn galeri. Digon o bobl wedi pwpwyo galeri cyn iddo fo agor, ac yn dweud o ryw eliffant gwyn ar lan y dŵr, na neb eisiau mynd yno. Ond y gwir amdani, mae bobl Caernarfon a bobl yr ardal wedi cymryd at galeri, ac mae o'n llwyddiant yn wir. Mae o'n cael ei weld yn llwyddiant ar draws Cymru. Mae'n cael ei gyfeirio ato fo'n aml iawn, fel enghraifft da o sut mae adfywio trefi a dinasoedd. Galeri yn cael ei gyfeirio ato fo fel enghraifft da trwy Gymru gyfan. A dwi yn mawr obeithio pan fydd Pontio'n agor i drysau yn Mangor, ac wrth gwrs mae Pontio wedi dwyn cyfarwyddwr artistig galeri, ond dwi yn gobeithio fydd yna gydweithio agos rhwng y ddwy ganolfan, ac fydd y ddwy ganolfan yn llwyddo, ac fydd gennym ni ddwy ganolfan wedyn ar y stepen drws ni, y gallwn ni fod yn falch ohonyn nhw. Felly, mae yna bethau cadarnhaol yn digwydd wrth gwrs. Ac wrth gwrs, mi fydd Steddfod yr Urdd yma cyn bo hir, ac unwaith eto, dwi'n deall bod yna ddigwyddiadau wedi trefnu ar y maes. Unwaith eto, bydd Llygad Cymru arno ni yn y rhan yma'r byd, mae yn fanwyl y ffynanlle bydd y Steddfod ei hun, ond os fydd ni'n bwrw fanno gan fod i Gaernarfon i'r dre. Ac unwaith eto, bydd y croeso, mae'n bwysig iawn bod nhw'n cael ei gweld, bod y croeso cynnes yma i eisteddfodwyr ar draws ac ar hyd Cymru. Ond fel oedd Tudor yn dweud, mae hi'n amser eithriadol o anodd, ac mae'r newyddion dyn ni'n clywed o ddydd i ddydd yn awgrymu y bydd hi'n ddyddiau anodd am flynyddoedd i ddod. Mae'r dyddiau pan oedd yna arian hawdd i'w gael o'r coffre cyhoeddus yn dod i ben, wedi dod i ben. Ac mae'r wasgfam yn cael ei theimlo yn y gwasanaeth iechyd ni, yn yn ysgolion ni, yn y gwasanaethau cymdeithasol. Jyst er mwyn, dwi'n siarad chi'n deimlo'n uffernol, ond o'n i'n siarad heddiw efo swyddog yn y gwasanaethau cymdeithasol. Jyst un ystadegyn oedd hwn. Mae yna 200 o blant yng Ngwynedd yma mewn gofal. Hynny yw, dwi'n cymryd oddi ar i'r rhieni, am bod neb i'r rhieni wedi'i rhoi nhw. Mewn un diwrnod, o un stad yng Ngwynedd, llynedd, mi ddoth am 9 o blant
i ofal gwasanaethau cymdeithasol. Meddylwch chi'r gwaith trefnu sydd ar hynna. Ac mae yna rai o'r plant yma, herwydd amgylchiadau, yn gofod cael ei danfon allan o'r sir i sefydliadau, a sydd wedi costio hyd at $250,000 o bunnau i gynnal plentyn felly. A mae rhaid i'r cyngor sir dan. Mae rhaid i'r cyngor sir ffidio arian i dalu amdano. A dyna y wasgfa ariannol sydd ar y cynghorwyr ac ar y cyngor ei hun. Felly, mae gan hawl gweiddi a beirniadu, ond trowch chi eich hunan yn sgidiau rhai o'r swyddogion yna sydd yn wynebu'r math yma o ddefisiadau o ddydd i ddydd. A ydych chi'n sylweddoli y cymlethdod a'r anawsterau sydd, ac a ddydd yn gwynebu ni am y blynyddoedd nesaf yma. Ac wrth gwrs, o ran pobl ifanc ni er enghraifft, mae bron i chwarter pobl ifanc Cymru, rhwng 16 a 24 allan o waith. Chwarter, ond mae swrtha'n waith mewn rhai ardaloedd mewn gilydd, wrth gwrs. Ond rwy'n ddim yn licio bod yn ifanc heddiw wrth gwylio am waith. Bron yn unrhyw fan. Ac mae honno'n her arall. Wrth edrych ar ffigurau drwy'r y blaen yn y cynulliad yna, ydych chi'n bod nhw'n mesur llwyddiant economi yn ôl beth mae'n cael yn GDP. Ffordd o fesur cyfoeth ydy hwnna, mae'n ymwneud â faint o bobl sy'n mewn gwaith, be di cyflogau nhw, cwmnïau ac yn y blaen. Ac na'n ffodus, bod ni'n cael arian o Ewrop at ei gilydd, dydy gorllewin Cymru, gorllewin o'r cyfoeth ddim wedi gwellau perfformiad yn ystod y 10 mlynedd yma. Ond mae Gwynedd yn dangos cynnydd mewn GDP yn ystod y blynyddoedd hynny. Nid bod o'n nefoedd ar y ddeian, na dim byd o'r fath. Ond mae hwnna'n, dwi yn credu, yn dangos ymroddiad, nid jyst gan y cyngor sir, ond gan unigolion a chymdeithasau a nifer o asiantaethau dweud i gwir o fewn y sir yma sydd wedi cyfrannu at y llwyddiant yna. Felly dydy y sefyllfa ddim mor ddu am sy'n rhai pobl yn licio i ffortreadu hi. Ond mi fydd y blynyddoedd nesaf yn dweud yn her y fawr, ac wrth gwrs mae canol trefyn i dan bwysau, canol tref Canarfon, gymaint ag unrhyw un arall. Ac wrth gwrs, da ni fel arfer yn rhoi'r llawer iawn o'r bai am hynny ar arffach nad oedd, wrth gwrs. Ond y gwir amdani, di'r her fwyaf bellach ydy'r we. Mae mwy o'n chi, dwi'n siŵr, yn prynu pethau ar y we. Dim pob un o'n ni, dwi'n gweithio yn clyfar fe hyn i brynu ar y we. Dwi'n dal yn gwsmer ffyddlon iawn yn y stryd fawr. Ond mae mwy ohono ni'n prynu deunydd yn gwasanaethau ar y we, ac mae hwnna'n cael effaith uniongyrchol wedyn ar siopau ac yn y blaen. Dwi'n falch iawn o ddeall bod yna gynrychiolaeth gref o siop yng nghanol y dref yma heno, na Nog, sydd yn ôl pob sôn yn brysur iawn bob dydd, ac dwi'n falch iawn o hynny. Ac mae busnesau sydd yn llwyddo yn y stryd fawr yma yng Nghaernarfon fel mewn llawer tre arall. Mae angen cefnogaeth arnyn nhw oes, a dwi'n credu hefyd bod angen cefnogaeth gan y Llywodraeth, ac os dwi'n meddwl bod trethi busnes yn un o'r problemau hynny sydd yn wynebu, un o'r costau hynny sydd yn wynebu busnesau bach yn ormodol y dyddiau yma. Ond o sôn am y siopau hynny a'r busnesau yma yng nghanol y dref, cytuno a Tiwdor wrth gwrs bod angen cefnogaeth arnyn nhw, ond mae angen i mi feddwl hefyd yn greadigol be i wneud efo canol yn trefi fel bod ni'n gallu, bod ni pobl isio dod iddyn nhw. Ac mae'r math o wasanaethau sydd ar gael yn hynod o bwysig wrth gwrs. Ond dwi eisiau gorffen ar y nodyn yma o'n i. Fel o'n i'n deud, gallwch chi siarad ych hun i mewn i'r felan yn hawdd iawn dyddiau, rhwng bob peth sydd yn digwydd o cwmpas chi. Ond dwi'n meddwl bod yn ddyletswydd arno ni sydd yn y bywyd gyhoeddus, a llawer iawn arno chi sydd nid jyst yn, falle bod chi ddim yn gynghorwyr, ond dwi'n siŵr bod chi'n arweinwyr mewn gwahanol ffyrdd yn y cymdeithas, mae'n ddyletswydd arno ni i roi arweiniad ac i gynnig gobaith. Os ydych chi eisiau sylw yn y papur newydd, yna beirniadwch, cwynwch, fi gewch chi sylw. Dyna sydd mae papurau, a dwi'n mynd beirniadu unrhyw papur arbennig, dyna di baramenyn papurau. Ond, dyletswydd ni
fel arweinwyr, cynghorwyr a phobl eraill ydy rhoi gobaith i bobl. Nid mynd o gwmpas yn dweud bod hi'n ddrwg ac yn iawn. Mae eisiau cydnabod y casgwyr oes, ond yn busnes ni dwi'n credu wedi cynnig arweiniad. Ac mae Ysgol yr Hendre jyst yn un enghraifft lachar yn digwydd bod yn y dre yma, lle ddaru bobl gydweithio o'i gilydd achos bod angen a eisiau gwella bethau am milwyddwyd. Ac mae'r un peth yn gallu bod yn wir mewn meysydd eraill. Felly fe apel i ydy yn hytrach na canolbwyntio ar y negyddol, sydd yn hawdd iawn i ni gyd wneud, a da ni gyd yn ei wneud o fel gwleidyddion. Dwi'n rhoi'n llaw i fyny hynny, ond mae rhaid i ni hefyd feddwl am y pethau yna y gallwn ni wneud. Ac mae llysoedd yn enghraifft arall, a dweud y gwir. Y llysoedd ddoth yma, ddoth ddim digwydd ar ei hwnna, unwaith eto mi oedd y gydweithio, dwi'n weithio bod fi'n iawn o ddeud, rhwng cynghorwyr lleol ac aelodau amlwg o'r ddodoliaeth sy'n gweithio yn y llysoedd a pwerau eraill, ac mi gafwyd canolfan sydd yn un wirioneddol werth chweil ac yn un bwysig ac yn rhoi statws yn dydi i'r dre yma. A dyna y math o gydweithio dwi eisiau gweld yn digwydd i'r dyfodol. A mewn ffordd mae Steddfod yr Urdd yn symbol perffaith o hynny. Mae Steddfod yr Urdd yn llawn o bobl ifanc dalentog yn arddangos i sgiliau yn ystod yr wythnos honno. Mi fydd yna berfformiadau yn galeri yma gan bobl ifanc yr ardal yma er enghraifft. A dwi'n siŵr yn o'r popeth dwi'n glywed bod i'n mynd i fod yn ysgubol. Pethau gallwn ni ymfalchio yn hynny. A dwi yn gobeithio hefyd, dwi wedi cael sgyrsiau heddiw, dwi wedi gwir, ynglyn â rhai datblygiadau yn y dre yma. Da ni gyd yn gwybod bod angen gwaith lawr ar cei llechi. Dyddi anodd, dim gormod o bres gyhoeddus ar gael, ond mae yna ddatblygiadau yn yr arfaeth o gwmpas South of France, a dwi'n hyderus ydy yna beth yn symud yn fanno yn ystod y flwyddyn nesaf yma. Mae yna gyfarfod, mae gweinidog treftadaeth newydd, sydd wedi cymryd yn hen job i'n ymwybodus, ond gweinidog treftadaeth Hugh Lewis yn dod i fyny yn ystod mis nesaf yma, os dwi'n gofyn iawn, ac dwi'n gobeithio bydd o, mae gen o ddiddordeb mawr yn y dre, yn rhannol oherwydd galeri a'i llwyddiant i, a'i llwyddiant i'n cydweithio efo gwahanol gymunedau yn y dre a tu allan. A dwi'n credu bod o'n awyddus iawn i weld pethau yn symud yn ei blaenau. Ac trwy fanteisio ar yr ewyllus da hwnnw, ac ydych cydweithrediad chi fel cyngor tre a cynghorwyr sir, a chyrff eraill y tu allan i hynny, dwi'n rhagweld y byddwn ni'n gallu dathlu llwyddiant arall yn y flwyddyn yn y ddwy nesaf yma. Di hynny ddim yn diachub y byd, ddim yn di ateb bob problem, ond trwy wneud camau adeiladol fel yna, gallwn ni weld llwyddiant yn dod. Ac dwi'n siŵr y bydd y Mair yn rhoi arweiniad i ni yn hynny o beth, ac fel dwi'n dweud, mi fydda i yn fwy na hapus i gefnogi'r Mair a'r cyngor ac unrhyw un arall sydd â lles y lle yma yn agos at i. Diolch yn fawr i chi am rando, a diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad am yn help gwir i gyfnosod. Diolch yn fawr.